Hello, sathi khan, good morning. Itya moi ase Pherima, Pherima te ase. Kohima jai asile, aro apni khan sabi fog tu aji, rasta bi bhal para nadikhe. Aro Pagla Pahar na, New Chumu para Patkai Bridge, etu jaga te pani bi giri ase. Aro etu side te pani eku gira nai, pura sukha ase. Hoile bi bishi fog ase. Fog karne gari la light upper kurile eku nadikhe, down kurile olop olop dikhe. Aro sabi enika ase, andhera. Fog karne eku nadikhe. To moikhan jai Holi laga chaguli loi kena, aji Holi ase. To Holi te to khasi khan dangor dangor na Assam para ahala etu khan kati bole ase. To Holi te to manu khan etu mutton khan bishi khai. Etu karne moi gari bhorta loi jai ase. Aji etu khan sob kati kena Holi te manu khan dukan te sell kuri bole ase. To Holi te manu khan etu khan lobo, etu karne taratari jabo lagi ase. To chalo, video te continue thakibi. Sathi khan morning morning jogging bi kuri ase, aro Kohima jai ase. Aro sabi rasta eman clear nai, etu karne rukhi rukhi kena apni khan ke bi share kuri ase. Kohima Old KMC dumping area te kina ase najane, ja khali pani bi girise. To sabi itya gari load ase, moikhan jai ase, itya Piphema aro Pherima la bich te ase. Chalo, abhi video. दोस्तों, अभी हम लाल माटी पहुंच गया। इधर आप लोग देख सकता है, देखिए बादल कैसे उड़ उड़ के जा रहा है। Fog to sabi pura pura niche phale jai ase itya. Thik petrol pump osor te ase. और अभी हम लेके जा रहे हैं, ये देखिए, होली का नाम पे ये सब आज काटेगा। सब हिंदू भाइयों को happy Holi. Wonder Hill Inn. अच्छा, अच्छा, होटल भी इधर में खोला है तो। Old KMC dumping area rasta to eman biya to hua nai, pani girile bi. Gari khan to aram para jabole ahibole to pari ase. Hoile olop slip ase, etu ase. Etu mati howa para na. Hoile bi, etu bi eku nohoi, aram se jabo pare. Khali pani jor para na girile hoise. Bishi jor para girile ki hobo? Etu upor te thaka mati khan etu khan sob landslide ahibole chance ase. Purana mati thaka khan to jahaz khan la. To sabi, enia eta bi pathor pathor ase. Bana nai. Chipping khan bi ani na rakhi ase. To etu khan sa hisab te to banabole ase na rasta bi. Chipping khan yate ase. Pherima la niche te finally yate rasta bon thaka to eta safa kuri ase sabi. Loader para dumper te load kuri ase. Yate la mati pura ekta side bon thakise rasta. To etu khan eta safa kuri di ase sabi. Sathi khan, etu thik New Chumu etu rasta biya hua jaga to, juntu apni khan dikhi ase, ekta side to black topping ase, etu complete hua nai jabi. To etu juntu ari wall banai kena ase, itya etu aro heavy kuri kena aro niche para banai kena ahi ase. Apni khan tate sabi, manu khan kam kuri ase. Dikhibo pari ase. Etu itya Naga manu khan kam kuri ase. Etu toh aro bishi dangor aro mosto kurina wall toh banai di ase. Etu side te bi sabi, nodi toh eman chutu kurina thaki ase itya. Bishi chutu kurina thaki ase itya. Etu side te bi, itya bi, etu side te bi black top toh kura nai. Aro niche phale sabo kina ase. Tabi etu last time ari wall bana toh, last time wall bana khan etu khan ase. Aro itya nutun kurina banai di ase, aro dangor kurina. Bhal ase, eneka banai dile lasting hobo. Kile itya juntu banai na ase, etu toh niche para chutu chutu kuri na bana laga ase. Aro itya juntu itya banai ase, etu toh bishi dangor kuri na banai ase. Etu toh sa hisab te bhal para bana nishina ase. Aro dangor na length aro breadth te bi dangor kuri na uthai ase. Tu sabi. Itya one way ase yate. Ekta side toh itya hua nai, banai ase. Chalo, etu apni khan ke update di dise. Kohima para ahi thaka time te Kohima phale toh eman gorom aro sun mari ase. Etu karne jacket bi ulai dise. Aro Seithekema pahunchi Patkai phale para hoise. Pura thanda, yate sun bi nai. Aro clouds pura na pura bon kuri na ase. Fog, fog ase. Etu karne thanda bi lagi ase. Etia toh sun bi ula nai, sabi na. Etu sun nai. Aro apni khan sabi mountain khan te eku na dikhe fog para. To moikhan etia Tiniali punchi bole ase.